L'aquaculture peut être une alternative intéressante à la pêche si on accepte de manger des poissons herbivores, en fait, comme les Chinois faisaient, on va dire il y a 1000 ans encore, puisqu'ils ont inventé l'aquaculture. Donc des bassins fermés avec des espèces qui vont manger plutôt des végétaux. Le problème, c'est qu'évidemment, on veut manger des prédateurs, donc on veut manger du saumon, du bar, etc. Et que pour nourrir des poissons prédateurs, il faut attraper des poissons sauvages, les réduire en farine et les donner à manger à ces poissons prédateurs. Et ça ne marche absolument pas d'un point de vue déséquilibre. C'est plutôt en fait une précipitation de la réduction des poissons sauvages dans les océans.